Jadi, hana mandum-mandum watée tacék, salah masyarakat hai teurimong teungku. Karena teungku hana geuthèe droe geusalah. Nyoe mohon, Ayah, kiban jawaban. Oh, ya, kan, konsep apa yang harus kita bangun supaya lebih dekat pemahaman dan berubah. Meunyo taharapkan, seumpamanya taharapkan keu uroe-uroe nyan. Ya, ke mana? Jadi, nyoe sebagai, apa namanya, PR kamoe ataupun ke depan yang harus kamoe persiapkan sebagai generasi-generasi milenial akan datang. Jadi, dua buah pertanyaan, kadang-kadang na beurire, mohon Ayah perbaiki. Nah, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanyoe nyoe keu ulôn sampaikan keu gob. Maka nyang tasampaikan ileumèe nyang memperbaiki adat. Maka hinan butuh geutanyoe tabangun, taperkuat materi dakwah jih. Materi dakwah jih perkuat. Ha. Hanté udah meumeunoe, barangkapeue jeuet teutap ratu nalén. Ha. Berhasil. Hai nyan jeuet awal, tetapi nyan kadang-kadang dia butuh takolaborasi hal-hal yang lain untuk tersampaikan dakwahnya sesuai dengan masalah, sesuai dengan konteks yang sedang terjadi. Ha, tamah bahala. Tapi-tapi dak mawa. Meuseue tadi pih ka peugah, nanti uroe tamah ileumèe. Meunyoe uroe hana tamah ileumèe, kira hana beureukat jih uroe. Bèk ada tu. Yang kedua, pedagogi mungkin mandum tanyoe introspeksi diri. Artinya, ibarat introspeksi diri, selalu taevaluasi pat kelemahan tanyoe dan selalu tasempurnakan terus-menerus. Kesuksesan bansa Jepang, na saboh sikap lagi, keduanya bisa bersaing maju. Karena budaya, dua puluh, selalu evaluasi dan sempurnakan, hana monoton. Nyoe pat kelemahan sempurnakan, pat hana beres sempurnakan. Tapi Islam keu tuba liman syaghalathu aibuhu. Sibuk berpikir tentang kekurangan, mengevaluasi diri. Mereka menjadi sempurna. Yang keulhèe, dakwah nyoe beuteujadi pergerakan. Sebuah pergerakan. Sabab meunyoe peugah-peugah tu, peugah-peugah tu, hana peubuet. Contoh. Uroe nyoe meuseu, nyoe contoh. Saya tak kaji. Inspirasi lôn watèe kejadian di Langsa keunan ureueng inong nyang tamong Kristen. Peue masalah nyan? Broken home. Satu. Yang kedua, krisis ekonomi. Ya kan? Dudoe trok u rentenir. Trok u rentenir. Ha. Dibantu-bantu. Watèe bantu-bantu, dudoe peugah lé pertemuan di Medan. Dicakok-cakok, ideh kati, udah murid nyang disentuh hati kan. Dudoe ubah Islam. Nyang penting masalah. Tiga ni. Pertama, lewat rentenir. Ureueng nyang teungoh susah, trok awaknyan jak bantu utang, walaupun ngon riba. Dia peugah, "Ayo baju riba." Dia nyang ayo pan. Hana tahu dia nyang ayo. Nyang na jak tahareuem nyoe. Nyan tangani hana nyan, até tapeugah hana hareuem tok. Kiban beuna tahareuem. Lôn cuba peugah pergerakan saboh, peugah konsep dakwah. Duek, pakat majlis taklim. Untuk sabe-sabe majlis taklim ilèe keudroe, keunan gasien-gasien. Ci peusapat péng untuk infak, utang keu ureueng nyan bèk cok pungo. Teungoh keumbali lé ureuëng nyan jok ureuëng laén. Toh tatamah lom fungsi majlis taklim nyoe. Sehingga saban geutajoh riba nyan ributan juta mantong ubé. Padahai geutanyoe na keukuatan ramé-ramé teuh supaya teuhindar dari riba, bék laju dari riba nyoe pat nyang lalu. Tapi pergerakan nyoe hana sesuatu yang dilakukan. Awai BNU, peugah BNU, nyan hana piôh-piôh udeb. Hana pai lôn gastoe, ha, tapi tinggai udeb. Dia ketua di Babiarul Mudi. Tinggai udeb. Tapi ada tak abon nyoe, hampai ureuëng han udeb. Cuma bahaya lom dia udeb dia. Pakon nyoe mental aktivis hana, padahai itu dakwah. Pergerakan. Ureuëng nyang ka geude, dan nyoe nyang ka peugah, ada nyang yôh deungoe. Cuma pakon jih ureuëng iman, keuseungkuhan Nabi. Akhlak Nabi pelayanan. Kan di lukuk geu ureuëng, ka jeuet teutamong Islam di bawah lukuk. Sosial. Ureuëng nyoe aktivis itamong ureuëng le pun murtad lom, walaupun keu Aceh, Aceh pih na. Kan itamong rot dakwah. Tetapi rot pelayanan sosial. Pokoknya teuh sakét ureuëng hai tem peurumeuen lé ureuëng teuh, budok ijih tinggu. Ibu ubat dengan penuh kasih sayang. Hana peugah-peugah sama kami. Tapi sesuatu sosial. Maka pergerakan nyoe nyang peureulée tatubuhkan. Ha. Maksud nyoe, maksud nyoe teupeugah BMU. Hana keucana peugah. Oh, cuma na ureuëng susah, ureuëng prihatin, pakat bantu. Dudoe sambung aju bak piôh, kadang keuneuk peurintah deuh joi. Sehingga ureuëng nyoe ka leubeh 100 boh. Pat pai, pai, sampai-sampai ke droe ni aju, meunyoe-nyoe. Nyang susah ka hana tem jeuet. Untuk saboh rumoh, paléng na ureuëng infak 500 droe. Man di Aceh nyoe 500 droe. Mulai dari 10 ribèe. Nyang hék bak peutem kan, pakai tem, hana soe pakat kan, hana soe peugah kan. Ci tapeugah-peugah dan pakat-pakat, bukan satu kekuatan. Tapi, bak mupakat nyoe nyang hék. Maka lam hal nyoe, hal nyoe peureulèe bak icok igoe. Hadis peugah, "Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba." Lé nyang hadir pat nyoe. Teungku nyang gadoh peugah nyoe hareuem, jih hareuem. Ideh nyoe rumoh ka deuh ideh. Nyang hareuem. Maka nyoe bentuk dakwah. Nyoe meuseujid. Nyoe tanyoe lagèe tanyoe nyoe mandum tatem. Tu dakwah bèk mu. Tu peugah rumoh. Droeneuh pih neupeugah mandum. Ada, ada droeneuh ka jeuet neupeugah. Padahai nyan masalah. Tanyoe kuat, tiang lapor kan. Sampai gampông lôn na rumoh boleh bantu. Tanyoe ka kuat. Teutangani kan? Ha, maka, atra nyoe dua peue nyang peureulèe perbaiki. Pertama, materi dakwah peureulèe takaji. Nyang keudua, strategi dakwah nyan. Ha. Strategi dakwah, ulôn beureuk media ulôn. Dan nyoe hansép talatih ahli jih hana peureulèe bang dakwah. Ahli editing, oleh nyan itu oh berkualitas. Nyan cit dah fungsi aneuk-aneuk muda nyan nyang gadoh peugah peue nyang laén kalau jih dah cari di nyoe. Meunyoe awaknyan nyang ka ahli tinggai peugah keu-keu keudroe, jadi péng lé nyoe nyang na péng. Bantu nyoe kan? Ha. Maka, awaknyan nyang peureulèe tukang pupuk-pupuk, tukang tetai-tetai. Kita nyang macam tu meh, dia bukan-bukan aja benda. Ha, cuma bèk salah iketai lagi payah peurunoe. Bèk reuloh dia nyang ada tetai. Itu kan dia, oh, itu. Ya, beda ureueng nyang bah nyan, nyoe ka payah teudidik jih. Ayo video betul. Ureueng nyan aneuk tinggal, aneuk lôn. Nyang tuha. Watèe jak keudeh peugöt peulatihan IT. Ya. Di Jakarta. 70% ureueng non pribumi nyang ikot nyan. 30% nyang na ureueng tanyoe nyang ikot IT nyan. Dalam persaingan IT, ka lheueh ureueng tanyoe nyang ikot siat droe nyan. Cyber. Jadi, ukeue dalam persaingan nyan, awaknyan hana piôh-piôh. Lheueh awaknyan. Kita nyoe, lalu awak dah beutôi dah. Nyoe atra-atra nyoe hana mood ureueng tanyoe, hana selera. Padahai sedang bersaing dengan ureueng. Berarti kita yang bersaing. Maka peureulèe bahas strategi dakwah. Nyoe uroe nyoe, nyoe tabahas uroe nyoe, nyoe hanya secara makro mantong. Bukan dah peutu'uh mulai dia yang Dan bubra nyang tantangan brat, lawan habéh-habéh lawan. Nyoe kiban strategi. Untuk jih khusus bahas saboh aspek mungkin. Nyoe rusak kemungkaran dalam pranata sosial. Nyoe kiban pola dakwah. Kiban strategi dakwah. Bah. Nyoe kemungkaran dalam bentuk dunia pendidikan nyoe. Hai pola pendidikan nyoe hana meusyariat. Nyan pakriban dakwah beuteusampaikan. Nyoe sama-sama dakwah. Peue kemungkaran-kemungkaran dalam dunia pendidikan. Nyan beuteusoe sampaikan. Meunan cit dalam aspek-aspek laén. Keupeue? Hal nyang paleng peunteng nyan. Lôn nyang yö. Tanyoe takot, tateumeubri hidayah nyoe dosa. Ka ni? Aneh kan? Peue tateumeubri hidayah, tatahkik, meuhadih, tapeubuet usul fiqh. Sementara idéh na ureueng hana glak tauhid, gini hidayah. Hana soe peurumoh, hana soe nyang sampaikan. Nyan kira-kira kiban? Nyang lagèe bunoe, ya. Ha. Manyét hana soe teumeunoe. Ya kan? Hai tem jak. Betul. Lagèe bunoe. Lagèe ayah peugah bunoe. Jadi, nyan hana trok dakwah keunan bayi. Ha. Na nyang peugah bunoe. Payah peutrok kan? Ya. Nabi watèe geudakwah masa sahabat kiban, yaduru bainad dar. Door to door. Rumah ke rumah. Dia tak jawab, "Al-ilmu ya'ti wa la, al-ilmu yu'ta wa la ya'ti." Di mana alasan? Bukan nyi jak droe. Nyan hadis nyan, kawan nyan, nyan salah pakai hadis. Kena hadis. Salah pakai. Nyan keu ureueng kana ileumèe nyan. Keu ureueng jahé jih, hana jiteupeue jih nyan. Nyan payah ya'ti. Payah yu'ta jih. Nyoe payah jak bak jih. Jemput bola. Ha, jemput bola. Maka uroe nyoe huda teupeugah tiep hadis lam rangka nyan. Ada mereka yang terjun. Ha. Awak geutanyoe nyang berfungsi dayah mandum meunan. Rata gampông itamong awak geutanyoe. Cih hidup. Uroe nyoe di Bireuen. 609 boh gampông Bireuen. Teupeugah tiep hadis. Dari beungoh sampai seupôt. Nyan jih seumangat awak. Peue lagèe tapeugah bunoe. Ngon seumeubeuet hai tapeuduek beungoh seupôt kan. Hai duek. Óh lheueh nyan makin seupôt makin seumangat jih, makin sadar peugah lagèe nyoe jameun ka. Saboh gampông na 30 untuk ronde pertama. Kali 600 jih. Jadi, berapa? 18.000, putih ribèe. Ya, ya, ya. Bagah-bagah pun tak ada. Hai, kali 600, boh-boh. 18 ribèe kan? Kita organisir dan sapat aneuk muda nyang cinta muhibbin kan. 18 ribèe di enam tu. Lihat teman-teman. Ha, ya. Aneuk muda nyan keuneuk watèe ka tren keu agama seumaken kuat laju kan. Nyang keu awak nyan nyang gadôh ngon TikTok jih. Ha, tarobat, tel-tel. Tapi dia beutôi pasukan. Hai, teuh mana pakai. Cara, cara pakai. Ha, cara pakai. Bèk apa, nyoe keunan hana peugah hai teuh. Mata ni pedih ya. Nyang peugah pakriban cara beu item. Ha, dia peugah item. Ibri item lah. Ayah hana geupiôh-piôh. Meunyoe ayah teupiké pane na, kali dah peugah, ha, di duku hati. Bagaimana? Kiban cara beu até. Geu ureueng koh ré. Pih takalon pajan putôh jih, geugajoh aju beutôi. Ya, tahu pajan putôh nyan. Tapeubah that dia, geugajoh. Di keu pèk-pèk piôh-piôh, geugajoh aju, geugajoh aju. Pajan putôh hana kau pikir, ya. Beutôi, pokok jih hana piôh, geugajoh putôh roh. Ha. Nyang meunan di. Oh, nyoe, nyoe ka hana pai. Beda jalan lah. Jadi, oh. Man ayah ketua hudai provinsi, tapi pihak ketua ni bila terlalu. Kiban peugah, Mak? Geutanyoe panglima di pasukan. Teungoh tapuna-puna di pasukan bacut-bacut. Ci meunyoe seluruh kabupaten Aceh lagèe nyan, ci tu 6.000 boh kampung di Aceh. Membuat mereka jadi pendengar. Organisir mereka. Na kekuatan lain. Nyoe lôn peugah watèe tasepakat tapeugah teuh. Nyoe nyang lôn peugah nyoe watèe trok bak droe deungon dukung. Ibarat Até tapeugah acara maulud nyang awaknyan tukang deungoe. Até tapeugah majlis taklim nyang awaknyan tukang nyak beuet. Ka lheueh tapeuteubiet jih. Keu beuet nyan nyoe hana tapeuteubiet, hana peue taboh lengan. Hai keu di kantô. Sikit. Ya, penjinak ini, ini. Tim penjinak tu. Lakukan. Nyoe tim penjinak droe ni. Bèk tamah di, tamah di. Ya kan? Ya. Pakai ya? Pakai. Sabab nyoe tak lôn peugah nyoe, nyoe tak lôn pupuk nyoe, sambung kira tak ada gedi lôn meuninggai sambung dia ada bantu dah. Ha. Nyoe ilèe beuceurita bila. Nah, karena nyang multifungsi, meuseu bahas nyan nyang khusus bahas. Lôn jak lôn bahas nyan. Nyoe hanya lôn sentuh saja. Karena nyoe ka deungon teupeubuet. Hék peubuet, meunyoe mangat ibarat kata jeuet. Itanyoe bèk tapeubuet nyang mangat, meunyoe nyang mangat siat ka tinggai. Lagèe ureueng muka-muka keudè kupi, siat ban maju, siat ka keudè kupi laén nyan. Tapi nyang hai peubuet gob nyang tapeugah-peugah hai buet hai nyan tapeubuet. Nyan tau keuneuk hai. Tapi bèk tapiôh-piôh. Nyoe bagian meusti ilôn nyang beu-o lôn, nyoe keu peugah cara lôn, ya. Peugah cara duek rapat, ya. Macam-macam lôn. Ada peugah. Lheueh nyoe kiban? Lheueh nyoe kiban lôn nyoe. Oh, cuma diskusi ngon kai, gitu, pikiran juga gitu, lom, hana sapeue pih nyang beda dia nyoe. Ilôn nyan cukup beu-o lôn. Hana makna, ya. Jadi, lheueh nyoe na lakukan perubahan. Nyan watèe nyoe teuh dua dapat pendapat leupah dah. Hana lheueh. Dawa lé pendapat. Laén punya meunoe itu, punya begitu, dawa, keluar, dawa. Lheueh nyan bagaimana? Kita kalau nyan. Habis watèe di pendapat. Maka lheueh nyoe, nyoe harus lakukan. Nyoe teuh lôn peugah itu, droeneuh cok inti-inti nyang jadi substansi masalah tu. Ha, lakukan. Cuma program nyoe, ha, nyoe ka lôn peugah bak daerah laén, tapi na nyang unté-unté seperti itu, kan jelas. Ma awak lôn bukan jelas, kebiasaan ureueng droe. Ai nyoe kan beungoh ijak tupue dua tiga beungoh beurangkat lom. Nyang gampông toe beuna meuriah keudeh hana tupue lom. Hana tupue, hana turot, hana peugah, hana tupue keu kamoe kita, hana kita, langue. Ha, trok peudeh tantangan lam ureueng hana muphom, keunan-keunan, hana kita, di peusi. Nanti kita ureueng peugah ka klik, beuna kita meunan. Hana istilah beuilayani hormat, hana hormat ai. Peuti hormat keudroe nyoe pungo, peuti hormat baru pungo. Peuti pungo, insya Allah ya hormat. Tim-tim nyoe nyang terobos nyoe, nyoe beuleueng pasukan. Dan awak geutanyoe potensi cukup ramé. 5 thon ka ibeue ya, meunyoe tadidik cara komunikasi, komunikasi publik beugöt. Dan pola-pola kerja beugöt, ramé bak nyoe. Meunyoe penting sangat. Jadi itu pun ramé. Meunyoe berfungsi, mana kekuatan lain? Itu pegang Islam dia nyoe. Pokok jih Aceh nyoe teupeugah. Dia tinggal jangan dia. Luah dah ni. Aceh nyoe meunyoe tawét dan siuroe keudroe tapi tawét mandum. Cit tapeugah that gleng nyoe rot tapageue. Gleng, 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 dua krek, tiga tembak dua krek, bèk piôh-piôh. Selamatkan Islam tadi. Dengan strategi dakwah. Dan beujeuet keu amal tanyoe keu peujuangan. Tapi keudeh tanyoe meuninggai beu umu, itu lanjutkan di adoe-adoe tanyoe di aneuk. Jadi berstrategi. Pakat. Ya, tapi ureueng nyoe ya kan. Tatamong dalam kalangan masyarakat. Na bahasa dari kalangan masyarakat meunan ramé teungku-teungku uroe nyoe kan hai teurimong lé masyarakat karena muka teupeu na teuk lam awak. Jaroe geuh. Jadi sehingga penyebab uroe nyoe kan akhlak teungku nyan lé nyang harus diperbaiki. Baru diteurimong lé masyarakat. Jadi hana mandum-mandum watèe tacék salah masyarakat hai teurimong teungku. Karena teungku hana geuthèe droe salah. Nyoe mohon ayah buat jawaban. Oh, ya, kan, kalau buka-buka berkat. Persoalan jih nyoe uroe nyoe. Lam dayah sendiri hana serius dan berakhlak ureueng. Sabe keudroe-droe lam dayah gurèe ngon gurèe mantong han kompak. Ileumèe fardhu ain tasawuf gohlom glah, walaupun ka jeuet tatangkèk mahli. Ya, ya, ya. Nyan tanyong. Ayo. Kon glah, ha, kon maté gohlom glah, gohlom tapeue. Karena akhlak nyan butuh mujahadah, riyadhah, dan tahzib. Untuk terjadi mujahadah, riyadhah, dan tahzib, harus na ureueng serius bimbing. Maka akhlak dalam berkomunikasi, akhlak dalam berinteraksi. Nah, nyoe problem nyoe. Pakon idéh teungoh tabeuet, teungoh tatakèk-takèk kita. Sementara dengan masyarakat, di mana takèk itu masyarakat? Kan perilaku dia kan? Padahai perilaku nyoe kadang-kadang 3 thôn ibeut, 2 thôn ibeut ka jeuet. Nyoe ka bimbing perilaku nyoe. Masyarakat yang gampang itu, oh, perilaku malém jarang hai, oh, masyarakat. Na malém teungku nyoe hai, oh, jih hana kemampuan. Tapi yang terasa bak masyarakat, perilaku. Meunyoe brok pih geurasa pih. Meunyoe gèt mamèh pih, meunyoe gèt pih geurasa mamèh. Ha. Nyoe nyang peureulèe. Maka dia kan, Boleh jadi tanyoe leubeh hana seimbang antara fiqah dan tasawuf. Boleh jadi beuet tasawuf nyoe lagée beuet nanggroe. Hai jadual beuet neuleueh, lam 3 minggu hana rata tiep watée, meunyoe fiqah rata tiep watée. Mana seimbang? Sehingga hana tersampaikan ilmu fardu ain yang menyangkut dengan amalul qalbi. Nyoe nyang peureulée perhatikan. Maka lam hal nyoe, uroe nyoe nyang jeuet masalah. Na ureuëng luwa Aceh nyang duek-duek curhat. Nyoe hana pike nyoe Aceh, keu lôn nyan. Kok teubi-teubi bansa droe jih nyan. Ikheun barangkapeue ipancong bansa droe. Walai suku droe han. Komunikasi. Saling menghancurkan, saling menjatuhkan. Deuh fenomena bak media sosial kan. Dulu ada ditanya, kitab Afatul Lisan. Na beh kamoe beuet na gét inan. Mungkin beh Alfiyah mantri beboh kali dapat. Tetapi 20 etika komunikasi terlupakan. Cuma 20. Ghibah, namimah, macam-macam dan sebagainya yang menyangkut 20 etika komunikasi. Hana serius tanyoe nyan. Padahai mandum tanyoe peugah haba. Ha. Maka nyoe seubeuna jih, tu ya. Ha. Maka idéh nyan payah bahas etika hikmah mau'izah hasanah, wajadilhum billati hiya ahsan. Nyan terjemahkan dalam praktek kehidupan. Kiban hikmah, kiban mau'izah hasanah, kiban mujadalah hasan, kiban maksud dengan bil hadis. Nyang paleng muphom nyoe Nabi. Lé. Maka, nyang dia tabeuet lam kitab Imam Ghazali, buka kitab Qisthul Mustaqim. Qisthul Mustaqim pakiban metoda nyang geupeugah geupeureunoe lé Imam Ghazali. Dalam etika komunikasi dakwah. Beuet ju kitab nyan. Kadang antara lain dan lain-lain.